Malie Faleata Ou te 3. le fia Taitaifono. Malie fia alaala i lalo Faleata 3. Taumafai foi ona vaavaai mai le Nofoa o lea e faafoefoe atu le tatou galuega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le E le o se, o lea foi e tuuavanoa atu e faaatoatoa. E leai lava ma se isi o lena itu e le o tuua ai le tailua avanoa. Ne i foi tau le pua ma lafo mai i le Fofoga Fetalai. Ia outou malilie mai, ua maea lou avanoa Faleata 3. A ou toe tuu atu loa le avanoa, o le faatautā la le uiga o le mea lena, o le a see ese ai ma le tatou Tulafono Tumau ma le tatou galuega lea e faasoa. Malie sui usufono, o lea ua i ai le agaga ua malamalama lelei le faamalamalamaga a le Palemia ma le Afioga i le Minisita e ou le Tulafono. A o lea la ua matau atu ua ese se isi tulaga o le a oo i ai le tatou... O lea e tuu atu avanoa ua tofu uma ma sui usufono. Malilie, malilie sui usufono tutulai mai se i maea le faasisiga a le Fofoga Fetalai. Se o le solifono le mea lena. Se i maea lelei ona tau faaatoatoa atu le Maota ma tulaga na. Ia, ae matau atu o le a see ese mai le vaega ma le anofale o le tatou fonotaga lea e i ai nei. A o lea ua faamalamalama le Minisita, o lea ua faamalamalama le Taitai o le Malo, e i ai la le manatu o le Fofoga Fetalai ua malamalama uma. A o se isi la uiga foi lele, ia o lea e matau atu i le tulaga lenei.